Evet. Moldaviyadayam. Ya Moldaviyanın özerk bölgesi, Gagauz Yerindəyəm. Birinci söz nə oldu? Dedi, tamam, bän sənennän savaşacayam. Bän savaşacayam, ya bän. Bilim var, kitap bilimi, dooru, var halk bilimi, dooru, halk kulturası. Kırlanlarda çekim yapıyordum. Sonra gördüm, birisi kuyudan su çekiyor, kazlara su veriyordu. Dedim, bän 1970-tä, 69-da bän Azərbaycanda Sovetlər dönəmində bän əskər idim. Siz Gagauzun neresinde doğdunuz? Gagauz Yerinin Çadırda doğdum. Siz Çadırda doğdunuz, bän dä Bayırda doğdum. Ancaq biz o gözəllikləri ortaya qoyacayıq. Evet, var türlü dinnär. Da te bu hristianlıı gagauzlar temsil ediyorlar. Evet. Gagauzlar çok meraklı bir halk, araplaşmamış veya az araplaşmış türk halkların bir örneğidir. İlya bey, selamlar, hoş geldiniz İi Çoban kanalımıza, podkastımıza. Pek sevindim sizinnän buluşalım. Siz azerbaycanlısınız, da gagauzları pek seversiniz. Dooru. Gagauziyaya geldiniz, burada durêrsınız. Siz ne zaman ilk kerä işittiniz, bildiniz gagauzlar için? Saygıdeer, değerli soydaşlarımız, dildaşlarımız, yani türk toplulukları bütün benim soydaşlarımdı, dildaşlarımdı. Fark etmez, bu Azərbaycan türkü olur olsun, türkmen olsun, gagauz olur, Türkiye olur olsun. Bu benim dilimnän ve kanımnandı. Buradan Gagauz Yerinä, Gagauz Yurduna, özellikle sizin ekibinizä, çalışanlarınıza, İi Çoban mediasına saygılarımı, sevgilerimi sunarım. Gagauz türklerini bän 30 yıl bundan öncä, ilk öncä yazıların üzerindä tanıdım. Türk dünyası üzerindä böyle araştırmalar içerisindeydim. Bu Gagauz türkleri kimdir? Tamam, sonra araştırdım, okudum. Sonra gördüm, Moldaviyanın bir özerk bölgesi vardı. Orada yaşıyorlar. Sonra Ukraynada, Bulgaristan'da, Batı Trakya'da, Romaniyada, Avropanın çeşitli ölkelerinde ve özellikle Türkiye'de. 2000 yıllar idi Türkiye'ye geldiğimde. O dönemde Türk dünyasının masa başkanıydım. Arkadaşlarımızla, bütün türkçülerle, turancılarla bir arada çalıştığımızda, Gagauz türklerinin böyle arkasıyla geziyordum, tamam. Ancak birkaç öğrenci o dönemde üniversitede okuyordular. Gittim, onlarla görüştüm. Ancak o görüşmeler böyle ayaküstü bir görüşmeler oldu. Sonra ben Amerikaya gittim. Amerikaya gittiğimde ben Kaliforniya, Kaliforniya biliyorsunuz, Amerika'nın en büyük state. State, evet. Orada ancak ben bilmiyorum, ben Kaliforniya'nın başkenti Sacramento'dayım. Birkaç gün orada durdum. Sonra o gün de ben elə Gagauz TV-sində anlattım. Hiçbir zaman benim kafamdan silinmez o, çünkü bana elə bir iyilik yaptılar. Ben yazılar üzerinde okumuşum Gagauz türklerini. Ayaküstü birkaç kere Gagauz türklerle görüşmüşüm. Ancak o klinikaya gittiğimde oranın baş hekimi bir Gagauz türkü oldu. Önce ben orada İngilizce bilmiyorum, Rusça yok ya böyle. Geldi benimle Türkçe konuştu. Birinci söz ne oldu? Dedi, tamam, bän sənnän savaşacayam, bän savaşacayam. Ya bän şaşırdım, niyə bennän savaşacaq? Sonra araşdırandan sonra gördüm ki, savaşmaq sözü, yəni qaqouz türkçəsində sənin üzərində çalışacayam, sənə yardımcı olacayam. Sonra bän Amerikada qaqouz türklərinnən, qaqouz toplumuylan yaxından tanış oldum. Sonra da ya Türkiyədə arada sırada Türkiyəyə gəldiyimdə yenə də qaqouz türklərinnən görüşdüm. Sonunda birkaç yıl idi çalışıyordum ki, bän Qaqouz yerinə gedim, qaqouz türklərin içərisinə gedim. Sonunda 2025-də başardım. Daha artıq şu an bir ayı aşkın bän Qaqouz yerindəyim. Ne gözäl ya. Buyurun. Ne gözäl. Siz şindi Gagauz yerindäysiniz. Evet. video çekiyorsunuz. Evet. Bölä bir gagauz yaşamanın hronikalarını, istoriyasını, tarihini yapıyorsunuz. Ama diil sadece eski işleri, ama şindiki yaşamanın günnerini. Demek, 2025-ci yılda gagauzlar nasıldı? Sizin videolarını insannar bakarsaydılar 100 yıldan sora, annayaceklar bizim küçük halkımızı da. Nelär çektiniz? Ne oldu? Kaç saatlık video oldu sizdä? Çünkü bän şaştım çok bunnara. Şu an bir aydır Gagauz Yerindeyim. Belki 20 saatın üzerindä bölä yaptığım bir büyük belgesel var. Yani her gün, yani bir saat bän bir program varımdır. Yani çeşitli erlerä gidiyorum. Bak, birinci kerä geldiğimdä gittim Gagauz TV'sinä, televizyonuna. GRT. Çok saa olsunnar, var olsun, beni orada televizyona çıkarttılar. Muzeyä gittim. Muzedä sora bir, genä bir toplantı var idi. O gün Olga Radanın Osmanlı arşivlerini araştırmıştı, onnarı getirmişti, onnara bir sunum yapıyordu. Sora bölä başladı, Kongaza gittim, Kıpçağa gittim, Beşalmaya gittim, Avdırmaya gittim, köylerin burada Kıpçak Bayıra gittim. Çoklu, çoklu köylerä, çok saa olsunnar, Kırlanlara kadar, bak, Kırlanlara kadar her kim gidebilmez ya oraya. Belki gelip 1 saat, 2 saat bir Komratın içerisindä bölä dolaşıp sokakta olan insannarlan bir çekim yapardılar, giderdi. Ancak o, bän kafama ne koydum? Yani bän gagauz türklerini türk dünyasına, Azerbaycan türklerinä, Türkiyeyä, yani A'dan Z'yä dek bän onnarı tanıttırım deyä. Bakın, bilim adamlarını, ilim adamlarını, dilçilerini, heykeltıraşlarını, ressamlarını, sora ünnülerini, şarkıcılarını, bestecilerini, ya bölä Kırlanlara gittiğimdä çobannara dek. Evet. Yani araştırdım. Üzüm tarlalarına dek gittim. Profesorları da, çobannarı da çekiyorsunuz. Evet, evet. Buna görä bakın, o gün dä anlattım. O ilim, bilim yalnız bilim adamlarında diil. Bakın, doğanı tanıyan, tarlanı tanıyan kim olacak? Bir ekinci, bir bağcı, bir çoban. Bakın, onun verdiği bilgilär, yani doğada, bakın, yani ne türlü insannarın adı var? Benim adım Elyas, sizin adınız Elya. Bu dağların, daşların, oymakların, derelerin, ovaların, tarlaların, onnarın adları da vardı. O da bir gözellik, bir özellik. Bunu kim bilecek? Onu köylü bilecek. Onu bir çoban bilecek. Buna değer vermä. Yani o bilim odur. Bilim bir erä biriktiğindä bölä bir gözellik ortaya çıkıyor. Buyur, çünkü bilim var, kitap bilimi, Doğru. var halk bilimi, Doğru. halk kulturası. Bu da gözäl, meraklı bir şey. Siz onu da, bunu da göstermek, araştırmak istiyorsunuz. Evet, evet. Yani bu köylerä gitmäk zorundayım. Orada konuşma biçimi nasıl oluyor? Bugün Komrat'tayım. Tamam, başkent Komrat. Çadıra gittim. Çadırda, orada kültür evindä, orada oyunları çektim. Sonra halk el oyunlarını. Sonra Kıpçağa gittiğimdä gördüm, giyimlär başka, yani bölä, sonra o oynama o biçimi, onnar tam bambaşka. Biraz bundan öncä o resimleri gösteriyordum. Bunnar, yani biz Gagauz Yeri dediğimizdä yalnız bu diil, yani birisi Komratta geldi, senterdä 1-2 saatlık bir video çekti, gitti. O, Siz taa derindän. Evet, evet, derindän yani. Bak, Gagauz Yerinin üç dolay var. 30'a yakın köylär var. Oraya gitmeliyiz. Yani bir insan istesä Gagauz Yerini annatsın, A'dan Z'yä dek, onun tepeciklerä dä çıkmalıdır, o tarlalara da gitmelidir, ovalara da gitmelidir, o çobannarın yanına da gitmelidir, o köylünün yanına da gitmelidir. O gün ölä Kırlanlarda çekim yapıyordum. Sonra gördüm, birisi kuyudan su çekiyor, kazlara su veriyordu. Kazlara, ördeklere. Kazlara, ördeklere. Evet, evet, evet. Pınardan, kuyudan. Evet, kuyudan. Ben yaklaştım, bana dedi, "Nerelisin?" Dedim, "Ben Türk'üm, Azerbaycan Türk'ü." "A," Dedi, bän 1970-tä, 69-da bän Azərbaycanda Sovetlär dönemindä bän äsker idim. Başladı Astaranı bana anlattı, Lənkaranı, Savalan dağlarını. Köylerä getməsəm nə türlü insannarı bulacağam? Sonra insannarla gidiyorum, yani böyle çekim yaptım. Sonra gördüm, Gəncədən beni amcam oğlu beni aradı, dedi, beni orada akrabalarımızdan, dostlarımızdan vardı. O dönemdä qaqauz türklerindän evlenmiş. Sonra köylerä çıktığımda birini görüyorum, yani eşi qaqauzdu, tamam mı? Kendisi Azərbaycanlıdı. Sonra ya bir qaqauzdu, gedip bir azərbaycanlıyla evlenmiş. Ya bir qaqauzdu, gedip azərbaycanlı, türk. Ya bunlar ortaya çıkıyorlar. Bunlar bir gözəllikdir. Bunlar bir bağdır. Biz nə türlü türk dünyasında bir körpünü sağlaya biləriz? Buna görə ki, o dəyərləri biz ortaya qoymalıyız. Yəni ilerlədiyim zaman da o dərinliklərə gedəcəyəm. Qaqauz türklərinin konuşma biçimi, ondan sonra onların yaşam biçimi, onların gələnəkləri, görənəkləri, törələr, nələr, nələr, nələr ortaya koyuyorlar, onları nələri yaşıyorlar. Baxdığımda görüyorum, bir ortaklık var. Sonra muzeye getdiyimdə, bugün bir Komratda, Başkənddə bir coşku var idi. Kültür evinə getdik, qaqauz türklərini orada görüntülədi. Qaqauz türklərinin ilk cumhurbaşqanı Stepan Topal. Stepan Topal cumhurbaşqanı oluyor. Ondan sonra daha artıq Moldaviya ölkəsində özərk bir cumhuriyyət ortaya çıxıyor. O da Gök Oğuz türkləri, Qaqoz türkləri. Bugün Qaqoz türklərinin 35 yıllıq bir cumhuriyyət bayramı idi, bir coşku var idi. O coşkuya katıldıq. Hər kəs çiçəklər əlində belə burada Qaqoz türklərinin anılmış və deyə bilərik ki, türk dünyasının anılmış anıtına getdik, orada çiçəkləri buraxdıq. Ən sonda biz Topalın ev muzesinə girəcəyik. Orada nələr vardı, birazdan sonra orada olan Qaqoz türkləri bizə anlatacaq. Qaqoz türklərində o şənlik sərgiləri, bayramlar, yortular çoxdur. Mənim ilgimi çəkən bəlkə bugün Azərbaycanda və Türkiyədə o yortular, o milli bayramlar, o Oğuz türklərindən gələn o bayramlar çoxları belə yavaş-yavaş aradan getmiş. Ancaq Qaqoz türklərində bu vardır. Burada Qut bayramı var, burada şaman gələnəklər, görənək. Mən bunları muzeydə gördüm ya. Çox gözəl, çox gözəl. Sonra Siz çok Türk halklarını araştırdınız, gezdiniz, biliyorsunuz. Gagauzlarda ne sevdiniz en çok? Qaqozlarda mən gerçəkdən Ne özellik var burada? Çox gözəl özəlliklər vardır. Yəni onları saya bilərəm. Yəni mən buradan başlayım. Dedim, Türkiyədə qaqozların adını duydum, belə kaç kişi ilə görüşdüm. Amerikaya getdiyimdə, baxın, bəlkə o klinikaya o günü yüzlərcə insan gəliyor. Orada mən dil bilmiyorum. Bir qaqoz türkü, oranın baş həkimi mənə yardımcı oluyor. Yardımcı olduğunda mən ondan soruyorum, sən tatar mısın? Deyir, tatar deyiləm. Tamam mı? Sizcə? Söylüyor, siz qaqoz musun? Evet, qaqozum. Tamam, oturdu belə yazıyor. Mən belə kafama takıldı. Tamam, siz Qaqozun nərəsində doğdunuz? Mən Komratı duymuşum. Bana söylədi, mən Qaqoz yerinin Çadırda doğdum. Mən belə düşündüm ki, məndən dalga geçiyor. Dedim, Şaka. Dedim, peki, siz Çadırda doğdunuz, mən də bayırda doğdum. Mən də tarlada doğdum. Az sonra o gülümsüyor, ama o biliyor ki, mən Çadır bir dolaydı. Çadır Qaqoz yerində bir şəhərdi. Kasaba, ancaq evet. O gün mən kafaya koydum ki, bir gün ayaqlarımı yerə bassam, daha artıq belə bir elyaz olsam, yəni biraz olanaqlar sağlasam, mən Qaqoz yerinə gedəcəyəm. Birkaç yıl idi çalışıyordum. Sonunda, bəlkə mən 5 yıl bundan öncə, 6 yıl bundan öncə Gagauz Yerinä gelmek istiyorum. Biliyorsunuz, Azerbaycanda o Karabağ savaşı ortaya çıktı. Ondan dolayı çekimlär var idi. Gelebilmedim. Biraz Türkiyedä bölä, orada Azerbaycanda 4 yıl orada kaldım. Sonunda 2025-tä Gagauz Yerindäyim. Ne mutlu bana, Gagauz Yerindä geldim. Geldiimdän beri ya insannar, yani bän ölä düşünüyorum ki bän kendi evimizdäyim, tamam mı? Akrabalarımın yanındayım. Bunu sevdiniz. Herkes bana bölä o kucak açıyor, tamam mı? Bölä bennän ilgileniyor, beni çaarıyorlar. Evlerinä çaarıyorlar. Burada şarkıcılar, araştırmacılar, yazar. Bölä gel bizim bir çayımızı iç ya. Ya bu gözellii, ya bän Amerikada, bän Avropada, bän neredä bulabilirim? Bän başka bir topluluun, başka bir etnikin, başka bir milletin arasına getsä, bennän ne işi vardı? Hiç bana bir bardak su da vermezlär. Annadın mı? Annadım. Önemli olan bir bardak su, bölä bir çay. İnsanı sayıyorlar, insanı bölä deer veriyorlar, erdem gösteriyorlar. Yalnız benim dä ruhumun gıdası bu. Evet. Bän açan taa studenttim, trendä gidiyordum. Bir Japoniyadan, Yaponiyadan bir turist. Orada hep yanımda oturuyordu. Lafetmää, konuşmaa başladık. Bölä dost olduk. 2 saadın içindä Kişinevä geldik, etiştik. Deerim, nereyi gidecän? Otelä gidecäm, diyor. Bän deerim, bana evä gel, bizä gel, bizdä kal birkaç gecä. Bizim misafirimiz ol. Geldi, kaldı bizdä evdä. Sora diyor, iyärdik, zaman geçirärdik, Gagauziyayı ona gösterdim. Sora dedi bana, onun adı Rui. Bana dedi, bän bir yıl çalışıyorum iştä, evet, öğretmen. Bir yıl turist, bütün dünneyi geziyorum. Sora tekrar bir yıl çalışıyorum, bir yıl geziyorum. Bu onun yaşamak hobisi. Dünneyi gezmek seviyor. 100 ülkeyi, 100 memleketi gezdim, diyor. 100, 100. Sadece, diyor, bir türk memleketindä bir adam beni teklif etti evinä ve sän, diyor, gagauz türk. Demek, misafirperverlik türk halklarında var. Kesinlikle öyle. Başka çok 100 ülke gezmiş, sadece iki ülke, onnar da türk ülkeleri, orada bir kimsey onu evinä teklif etmiş. Doorudur. Bakın, bir 6 yıl bundan öncä bän Kazakistana gittim. Kazakistandan geldim, onun Türkistandan Özbekistana geçeceydim. Orada ya, oranın bir şehir vardı, Çimkent. Şimkenttä söylüyorlar. Çimkent. Şimkent, evet. Evet, evet. Orada Aska türkleri dä, Azerbaycan türkleri dä yaşıyor, kazaklar da yaşıyor. Gördüm, bir polis benim konuşma aksanımdan annadı benim azerbaycanlı olduumu. Dedi, nereye gidiyorsun? Dedim ki, Taşkent'e gidiyorum. Dedi, bu şehri, Çimkenti gezdin mi? Dedim, yok. Dedi, ne yapıyorsun? Dedim, belgesel yapımcısı. Dedi, sen burada kal. Dedim, nerelisin sen? Dedi, benim dä dedelerim Azerbaycandan gelmişlär. Dedim, tamam, peki Azerbaycanın neresinden? Dedi, Erdebildän. Erdebildän gelmişlär Bakıya. Biliyorsun, Erdebil, Azerbaycan türklerin bölä Sefevi devleti kuruluşu oradan başlamış. Sora gelmişlär, sora da onnarı Stalin sürgün etmiş. Onnar gelmiş oranın vatandaşı. Bän Şimkent'e geldiimdä bän bir erdä kalıyordum. Adam bana dedi ki, sen oteldä kalmayacaksan, tamam. Dur gel, büün bizim doğum gün var, neydi bölä bir şey. İnanılmaz ya, bän ölä düşündüm ki, bəlkə bän bunnarlan 30 yıldır bölä tanışım. Ya burada da, yani, gerçektän Gagauz Yerindä dä bän bunnarı görüyorum, bütün köylerä gidiyorum. Ondan sora dolaylara gittiimdä, insannarlan karşılaştıımda o saygını, o sevgiyi gösteriyorlar. Bän dä çekim yapıyorum. Yani A'dan Z'ye dek, bakın, çocukların o danslarıdır, onnarın konuşmalarıdır, evet, sora söz dizimleridir, burada yazarlardır, bilim adamnar, ilim adamnar, bir kaç gün bundan öncä Gagauz Yerinin 35 yılını kutladık. Evet. Evet. O benim için çok ilginciydi. Yani bän oraya, ne mutlu bana, bän katıldım. Orada gittim Anıtlar Parkına, çiçek koyduk. Orada belediye başkanlarıylan, sora neydi, bilim adamnarıylan, ilim adamnarıylan, o dönemin devrimcileriylän, Foder Zanetiylän, ya bölä orada herkes, herkes orada benim karşıma çıktı. Sora da Gitti Gagauz Erinin ilk prezidentini, cumhurbaşkanını, onun ev muzesinä, Stepan Topalın ev muzesinä çekti. Onnar benim için maraklı oldu. Ondan iki gün sora Komratın 236 yılının burada konsert oldu. O konserttä ya bölä gerçektän gözlerim kamaştı ya. Ölä şaşkınlık içerisindä. Orada okuyannarlan, tamam, şarkıcılarlan, o sahne alandan sora bän gidip onnarı yakından çekiyorum. Onnarın telefon numarasını aldım, gördüm kaç gündän sora Gagauz Erinin bir gözäl bir musiki yazarı, sora türkü yazarı, kendisi yazıyor, okuyor, onnarı yorumluyor. Gördüm, dedi, bän sizinnän çekim yapmak istiyorum. Ya beni evlerinä çaardılar. Çok gözäl. Yani bu gözälliyi, yani bän hiçbir şeylän diişä bilmärem. Buna görä o kadar insannarda burada saygı, sevgi vardır. Yani buradan gitmek istemiyorum. Ona görä bana moral veriyor, bana enerji veriyor. Yani bakın, burada bän o saygını, o sevgini görmeseydim, İlya bey, belki bän bir saat çekip çıkıp giderdim. De ölä diil mi? Evet, evet. Ancak günü gündän, günü gündän ölä gözäl kapılar benim üzümä açılıyor. Bakın, birkaç gün bundan öncä Beşalma muzesinä gittim, tamam mı? Çok saa olsun, var olsun gerçektän, Gagauz Erinin ünlüsü Dimitri Karaçobanın kızı Ludmila dedi, sän bir kerä dä gelecäsin. Dedi, abim, dedi, zaten neydi, profesor, bilim adamı, ilim adamı Türkiyedä gelecek, bän onunnan seni görüştürecäm. O akşam üstleri bakıyorum, mesela bana mesajlar geliyor, telefonlar geliyor. Sän buraya gideceksin, oraya gideceksin, git bunnarı çek, bunnarı ışıklandır. Tamam. Bunnarı ortaya koyduğumuzda belki biz Gagauz Erini Türkiyedä, Azerbaycanda, türk dünyasında biz göstermä istesek, yani bu 5 dakikalık, 20 dakikalık ya 1 saat video diil axı. Yani bunu çekeceksin, bunun bütün özelliklär, ortaklıklar nedir, konuşma biçimi nedir? İlerleyen zamanlarda da o sorulara bän yanıtlayacam, cuvap verecäm. Gerçektän bölä sevinç içerisindeyim. Sevinç içerisindeyim. Ne mutlu bana, bän büün Gagauz Erindeyim. Bu musaafirperverlik, гостеприимство, o türk halkların en önemli, en belli bir kulturun bir parçasıdır. Evet. Elbet, herkez bunu biliyor, bu çok gözäl, bunu koruyalım. Hepsi türk halklarında bu var. Gagauzlarda da bu var. Ver Allah kalsın da, olsun da ileri dooru da. Ama taa bir şey, benim dädum da pek musaafir sevärdi. Dostlarını da, kim, alem insannarı da, kimin yok neredä gecä kalsın, kendisinä teklif edärdi. Bän küçüktüm taa. Sordum, dädu, sän nedän bu alem adam geç olmuş, küüyünä gidiyor, kırılannara başka küüyä, gecä olmuş, yayan yürüyeräk. Gitsin, yürüsün, taa 2-3 saat kendi küüyünä etişecek yayan. Yok, nedän geceyä brakalım, bizdä kalsın. Soruyorum, nedän bunu yapıyorsun? O diyor, sevgi insannara göstermäk lääzım. Ve taa bir şey söledi. İncildän söledi ki, yazıyor ki, kim bir musaafir evinä alêr, o İsayı alêr evinä. Ona bir alem insana bir şey, bir iilik, bir sevgi gösterdiynän, o İsaya sevgi gösterer. O üzerä bän onda bir bölä bir bereket aylemä deyni görerim. O din açıdan da vardır, insannarın inanışında da var. Ancak töremizdä dä var. Bakın, türk töresindä ne vardır? Tamam. Sevmäklä sevilmäk. Yani bän bir şeyi sevecäm, birilerini sevecäm, sevilecäm. Sän sevecän, seni dä severlär. Evet. Sevmäklä sevilmäk. Yani ne ekecän, onu biçecän. Evet, bizdä var atasözü. Özellikle yani bu konuyu da masaya yatıralım. Sorabilirsiniz. Yani o, burada izleyicilerimizin bilgileri olsun diye. Gagauz türkleri kimlerdi? Gagauz türkleri nereden gelmiş? Bunun da üzerinde biraz bir konuşma yaparız. Tabii. Tamam. Siz çay süzdünüz. Ben de sizin verdiğiniz sorunu kendimden sordum, yanıtlayayım. Değerli, sevimli izleyicilerimiz, Gagauz türkleri, Gagauz türkleri Gök Oğuzlar. Oğuz türklerinin kök, gök türklerin uzantılarıdır. Bakın, Gagauz türkleri üç-dört yerden gelmiş, burada buluşmuşlar. Bugün Gagauz topluluğu ortaya çıkmış. Bakın, yani dinler gelmeden önce burada türk egemenlikleri, türk imparatorlukları ortaya çıkmış. Büyük Hunlar Ötükenden açılıyor. Bu topraklara geliyorlar. Doğudan batıya. Yani bir sözüm vardı. Bir geniş toprağın beyliğin seçtik. Doğudan batıya yurt salıp geçtik. Altay dağlarından çaylara indik. Tanrının türkleri, göy türk erleri. Bak, Gök Oğuzlar burayı. Bak, Büyük Hunlar ortaya çıkıyor. Avropa Hunları ortaya çıkıyor. Ak Hunlar ortaya çıkıyor. Sarı Hunlar ortaya çıkıyor. Avarlar, Hazarlar. Hazarlar, Hazar türkleri imparatorluk yaptığında, yani bu bölgede Hristiyan dini de doğulmamış, müsülmançılıktır. Bakın, böyle bir imparatorluk var. Bugün onlar gök tanrı inancıyla, şaman geleneğiyle, göreneğiyle, töresiyle onlar yaşamış. Zaman içerisinde müsülman olanı müsülman olmuş, Hristiyan olanı Hristiyan olmuş, Musevi olanı Musevi olmuş, Bektaş olanı Bektaş olmuş. Ancak dil bir temeldir. Türklük kalıyor. Bak, kalıyor. Din bir seçimdir. Tamam mı? Seçmiş, buna seçmiş. Bunun da özelliği var, bunun da güzelliği var. Bakın, şu anda İnsan serbest. Yani bütün gelenekler, görenekler, o dinler, öyle bir Turan bir bahçadır. O bahçaya sen getirip bütün her yere bayaz gül ek. Tamam, kırmızı gül ek. Bunun içerisinde sarı güller de olmalıdır, kırmızı güller de, mor güller de olmalıdır. Bak, burada her şey bir boyancık olmalıdır. Bu böyle bir o türk dünyasının gözelliğidir. Bu bir özelliğidir. Bunu görüyorsunuz, saygıyla, sevgiyle karşılıyorlar. Biraz bundan sonra bunu anlatacağım. Bakın, bu egemenlikleri, imparatorlukları ki saydım, Avarların, Hazarların, Büyük Hunların, bunların kalıntısı bu topraklarda, bu topraklar. Sonra Selçuklular Anadolu'ya geldiğinde orada Karamanoğulları yaşıyor. Karamanoğulları bugün Yunan, Batı Trakya dediğimizde bugün Yugoslavya, Bulgarya, Romanya, onlara gidiyorlar, tamam mı? Sonra az bir zaman içerisinde yine de Karamanoğulları buraya geliyorlar, tamam mı? Bunlar daha artık karışıyorlar. Buraya gelmeden önce burada Kıpçaklar, Nogaylar yaşıyor. Bunlar birazı gidiyor, birazı karışıyor. Çünkü gelen neydi? Bir toplulukta birisi istese evlensin, tamam mı? Gidip en yakın insanınla evlenebilmeyecek ki. Başka bir türk boylarından evlenecek de. Bunlara ihtiyacı var. Bakın, şamancılık töresinde, yani türklerin bir töre var. O töre, bir katı bir töre vardı. O töreni kimse çeyneyäbilmäzdi. Niye türkler bir başı Sibiryada, bir başı Balkan adasında? Buna göre ki... Çinden. Evet, evet, evet. Buna göre türkler yakın insanlarıyla evlenebilmiyordular. Bu yasak. Bu yasaktı. Bu yasaktı. Buna göre gelip başka boyları buluyordular, başka bir yerlere geçiyordular, orada kız alıp kız veriyordular. Daha artık onlar türk yurtlukları böyle genişlenmiş. Yani bu benim araştırmalarımdı. Yani çok bilim adamları da bunun üzerinde vurgulamış. Sibiryadan baktığında Balkan adasına kadar bu türk boyları vardır. Gitmiş. Bütün gelenekleri, görenekleri. Bakın, şu anda ben bunu araştırdım. Söz dizəkləri var, türkülər var, koşuklar var. Əski türküləri, o, ben Beşalmada gittim, kültür evində əski "Ay gökdədir, gökdədir, göydən yağmur yağırdı." Tamam mı? Bakın, siz bu türkünü bir Uygur türkünə okuduğunuzda bunu anlayacak. Kazaha okuduunuzda annayacek. Kıpçağa okuduunuzda annayacek. Bir Azərbaycan türkünə okuduunuzda annayacek. Bu bir gözəllik, bu bir özəllik. Dilin təməli bozulmamış. Yəni o aradan gitməmiş. Sonra gələnəklər, görənəklər. Bugün qiyafətlər olsun. Qaqoz türklərinin geyimləri. Baxın, o geyimlərin nə qədər Uyğur türklərinə, bugün Çində yaşayan Uyğur türklərinə nə qədər bənzərliyi var. Şu anda mənim qaldığım yerdə bir Uyğur türkün geyimi də var. Onu da mən bir araya koyduğumda nə qədər bənzərlik. Pek gözəl. Nə qədər bənzərlik var. Pek, pek. Bu çok, çok, çok meraklı işlär. Evet. Tarihi anlattınız, neredän geldik, naşı. Bu halizdän te gagauzlar da görerlär bunu ki biz, gagauz halkı da taa çoyu hristian olarak, Evet. inanarak İncilä, İsa Masihä, kurtarıcıya, ki bizim günahlarımız için çarmıhta öldü, sora dirildi üçüncü günü. Kendi inanından utanmêêrlar türk dünnäsindä olarak ve korkmêêrlar. Çünkü saygı var biri-birinizä. Türklär arasında, bu topluluk içindä, dooru, gözäl sölediniz, var türlü dinlär. Evet. İslam da var, hristianlık da, şamanizm da. Da te bu hristianlıı gagauzlar temsil ediyorlar. Evet. Da burada çok meraklı ki burada bir din tartışması yok, ama türk temelindä olarak bir raat ve saygı ile bir dialog, bir konuşma aramızda oluyor, gözäl ve saygı ile. Bu bir fenomen halizdän. Az, az bölä bir şey var. Bän bir türk araştırıcısını okudum, bir tarihçisini. O yazıyor ki gagauzlar çok meraklı bir halk, ilginç, ilginç. Çünkü onnar araplaşmamış veya az araplaşmış türk halkların bir örneğidir. Bu da meraklı bir şey. Te siz dä dediniz, taa eski türk tarihinä orayı, taa oradan. Siz buna ne bakıyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Baxın, bän Bunları düşündünüz mü? Gözäl bir konunun altını çizeceyim. Baxın, bugün Anadoluda, Azərbaycan. Azərbaycan dediyimizdə biz böyük Azərbaycandan konuşuyorum ha. Azərbaycan bugün Dağıstanda yaşayan azərbaycanlılarımız var, Gürcüstanda yaşayan azərbaycanlılar var, Türkiyədə yaşayan azərbaycanlılar var. Bugün Azərbaycan Cümhuriyyətində və özəlliklə onun 30 milyonu da bugün İranda yaşıyor. Tamam, mən böyük Azərbaycandan söz açıyorum. Bax, o yerlərdə belə qarış-qarış gəzdim, araşdırdım. Baxın, sonradan türklər kaç yıl bundan öncə müsəlman olsun? Tutalım, 1000 yılın aşağısındadır. 1400 yılda onu belə neydi, bir kaç yıl İslam bir doğuş olmuş. Edinci, sekizinci asirdən. Baxın, 1000 yıl bundan öncə bu bugün Azərbaycan torpaqlarında o türklər hangi inancıda yaşıyordu? Tamam. Bän açıqlayım. Bax, bunlar şamancılıqdan gök tanrı inancına girmiş. Hazarlar dönəmində türklər hangi dini kabul etmiş? Musəviliyi, Yahudiliyi kabul etmiş. Avarlar dönəmində, Hunlar dönəmində hristiyanlığı kabul etmiş. Sonra Qaramanoğulları, Qaramanoğulları hristiyanlığı kabul etmiş. Yəni Səlcuqlular gələn, Səlcuqlular Anadoluya gəldiyində müsəlman deyil. Osmanlı kurulandan sonra bunlar müsəlman oluyor. Orada sonra baxın, baxdığımızda bugün Türkiyədə, Azərbaycanda Bektaşilik var. Bektaşilik nəyin uzantısıdır? Bugün şamanların uzantısıdır. Baxın, biz bunları. Sonra araşdırmalarımın içərisində bir önəmli bir konu var idi. Onun altını çizəcəyəm. Baxın, bu kilisaları araşdırıyordum. Çoxlu bugün cami var, camilər, cami olaraq gözüküyorlar. Onların təməlində onlar bir tapınaq olmuşdu. Zaman içərisində şamanların bir tapınağı olmuş. Sonra onlar Yahudilik gəlmiş, kilisə olmuş. Sonra hristiyanlıq gəlmiş, kilisə olmuş. Sonra müsəlmancılıq gəlmiş, bu bir cami olmuş. Ancaq bakıyorsun, söylüyorlar, bu caminin keçmişi taşlardan, topraklardan, çamurundan, balçıkından biliyorlar da. Bu Bän bunu söylemiyorum ki, bunu bilim adamları. Tamam. Söylüyorlar, bura bir tapınağıydı. Tamam, bunun 5000 yıl yaşı var. Hristiyannığın kaç yaşı var? 2000. Müslümancılığın kaç yaşı var? 2000'dir. Sonra Museviliyin kaç yaşı vardı? Tamam. 2500, bunun üzerinde. Tamam, peki. Ondan öncä bu tapınağıydı. Demä, bunlar bir tapınağıydı, bu şamanların kalıntısıydı. Bakın, kilisaların adına Azərbaycanda, kuzeyində də, güneyində də. Kilisanın adı Qara Kilisa. Bu niyə Qara Kilisa olsun? Qara türkçədir axı. Tamam mı? Bu kilisanın adı Nənə Məryəmdir. Daş kilisası. Tamam. Demək, bunlar bir tapınağıydı da. Tapınaq olandan sonra bunlar bugün o türk, əski türklərin yapıtlarıdır. Bunları belə bu türlü dəyərləndirmə. Bu hər aşamada, hər aşamada türklərin hansı inancı olur olsun, onu o türlü biz dəyərləndirəcəyik. Yəni Hazar türklərində Museviliyi kabul etmiş. Baxın, onların hakanı kimdir? Sevinç, Sevinç. Sevinç bugün qız adıdır, tamam mı? Sevinç. Baxın, görün, burada nələr vardı. Türklərin o gücü, o ərdəmi, ya hristiyannıq dönəmində nə özəlliyi var, nə gözəlliyi var. Ya sonra müsəlmançılıqdan öncə hristiyannığın orada Bektaşilik kuruluyor. Müslüman. Sonra müsəlmançılığa keçiyor. Bunları biz dönəmində belə biz bunları dəyərləndirməliyik. Çok meraklı, evet. Sonra ya, mən budizm türklərini, uyğurlarını da gördüm, türkləri, şamanları da gördüm. Sonra neydi belə Bektaşi türklərini də gördüm. Sonra müsəlman türklərini də gördüm, hristiyan türklərini də gördüm, Musevi, Yahudi türklərini də gördüm. Ancaq mənə kocaman bir dünya, türk dünyası. Mənə önəmli olan bunların türk olmasıdır. Mənim dilimi taşıyır. Türklük birleştirir. Evet, evet. Evet, anlıyorum. Doğru. Buyurunuz. Ben türk musulman dostlarım ile çay içiyordum, konuşuyordum ve onlar bana dediler, gerçekten biz bir dilde konuşuyoruz, lafederiz. Hem böyle bir köprü gibi bize olêrsın, biz annayalım ve taa büük saygıylan davranalım başka türk halklarına da, hristiyannara da. Taman bizdä şey, biz onu deeriz Kolada, Christmas. Taman Christmas zamanıydı, sezonuydu, kış zamanı, biliyorsunuz. Bän deerim, te biz İsanın duuşu yortusu olacek, bayramı, te bizdä bu büük bayram hristiyannarda. Diyor, o diyor, iyi, tamam, bizdä, İslamda bu yok. Tamam diyorum. Bän Kuranı da okudum, onu da okumak severim. Deerim, Meryem surasında o yazıyor. Evet. Bu da bir köprü gibi. Evet. Demek, bu köprüleri gagauzlar ve türklär en iyi bulabilir, annayabilir. Meryem surasında ne yazıyor? Cebrail melek gelip Meryemä diyor, Evet, evet. ki sana bir ool olacek, onun gibi bütün dünyada hiçbiricii yok. Biz, Tanrının ruhu sana parlayacek, olacek diyorum. Aynı şey İncildä dä yazıyor. Çok yakın bir şey. Te bu bayram bizdä. Şaştılar. Bakın, Evliya Diyor, biz bunu hiç düşünmedik. Şimdi ben diyorum, bak şimdi bu işleri başka halklar, başka insanlar çok az görebilir. Demek, türk olarak bu gagauzlar bu köprü dä olabilir. Bu raat, saygıyla bir diyalog kurmasına deyni. Evet, evet. Bakın, bu çok güzel oldu. Ben sevdim bu. Onlar da sevindi. Belki okumamış, inceleştirmemiş, araştırmamış böyle çoklu insanlar var, türkler vardı ki, der ki, ha, ya ben müsülman türküm, bitti. Tamam, yok, öyle değil. Benim dedelerimin 5000 yıllık yaşı var. 5000 yıllık yaşı var. Onda ben şamanım, şamanım. Ben Museviyim, Museviyim. Ben Hristiyanım, Hristiyanım. Ben Bektaşiyim, Bektaşiyim. Ben Müslümanım, Müslümanım. Ben onun sünnüsüyüm, sünnüyüm. Şiəsiyim, şiəyim. Tamam mı? Bakın. Çünkü niye? Bu inanışlarda benim halkım vardı. Buna göre ki, ben Türküm diyorum. Ben 500 illik, 600 yıllık ben Türküm demiyorum ki. Evet. Ben söylüyorum ki, 5000 yıllık. bölä bir eski türklerdän söz açtığımızda, o inanışta olan insannara, onnara bayılacaksan ya, ona saygı göstereceksən, sevgi göstereceksən, deerlendireceksən. Bunnar vardı. Bunnarı biz yapmalıyız. Bunnar ne türlü körpü kurma? Körpü beylädir. Yani köprü. Bizim, evet, evet. Araştırmacılarımız, yazarlarımız gelip öyle o gözəlliyi, özelliyi, o ortaklığı ortaya çıkardıp o bağlar kurulacak. Tamam mı? O gözəllikləri ortaya koyacağıq. Ya bir yerä getdi birisi, Türkiyedän getdi Azərbaycana, o bölä bir yolsuz insan onun karşısına çıktı, ya bölä geldi. Ya bunnar bakın sokaklarda olan bir şeylerdi. Biz sokakta olan bir şeyler, onnarı biz konuşmuyoruz ki. Yok. Biz ortaklığı konuşuyoruz. Biz o gözəllikləri konuşuyoruz. O zaten o birisi anlatıyor, ya ben gittim, böyle oldu, tamam mı? Adam da var, geliyor, deyip beş kardaşın, tamam mı? Dede malı üstünde böyle kavga yapıyorlar. Ya o ne olacak yani? Bu vardı da, bu insanın yapısında var. Ancak biz o gözəllikləri ortaya koyacağıq. Evet, bu gözəlliklər. Güzel. Bizi Evet. birləşdirən nələrdir? Birleştiren noktalara bakalım. Bizi birləşdirən türkülərdir. Bizi birləşdirən atasözlərdir. Bizi birləşdirən o gələnəklərdir, görənəklərdir, törələrdir. Ve din alanında da var birleştiren şeyler. Evet, evet. Dindä dä. Hristiyanlık ve İslam arasında da var birleştiren şey. Doğru. Ve biz bunlarda da konuşabiliriz. Bu güzel bir şey. Ben onu türkçülük bakımından o yönleri anlatıyorum. Evet. Siz de o dini bakımından anlatıyorsunuz. Yani bunların her türlü biz baktığımızda biz bağ kuracağız. Ya şu anda ben Moldaviyadayım. Ya Moldaviyanın özerk bölgesi, Gagauz yerindeyim. Neden ben Kişinev'de bir gün kalabilmedim? Burada aylardır kalacağım ve kalıyorum. Tamam. Neden? Kardaşlarınız burada. Evet, evet. Çünkü burada Sevgi burada. Yalnız bir üç kelime, dört kelime değil, aha, böyle bir diyalog kurasan bir insanla. Bakın, biz bugün oturmuşuz, eski türkleri konuşuyoruz, Gökoğuzları konuşuyoruz. Buna dil ehtiyacdır, buna bilim ehtiyacdır. Bunu üç kelimeyle hello, how are you, thank you, bye ile olmaz ki. Спасибо ile böyle bir şeyler, küçük bir şey olmaz ki. Tamam. Bu, demek, bir kaynak var. Evet. Bir ortaklık vardı. Evet. Biz o derinliklere gidiyoruz. Tamam mı? 10 tane filcan çay içmemiz gerekiyor bunları bitirmek için. Başka sorunu da verersiniz ya dersiniz ki çay içiyorsunuz, tamam mı? Evet, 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 evet. Taa bir soruş sormak isteerim. Siz türk halkların geleceğini nasıl görmek isteersiniz? Ben türk toplulukların geleceğini romantik çok, böyle bir düşünme. Bak, romantik de söyleyebilirim, tamam mı? Bunu çok uyarlı bir biçimde, yani da onu da söyleyebilirim. Yani bugün dünyada bir var olan bir güç var. O da türk topluluğudur. Ne türlü dünya üzerinde Amerika Birliği var, Arap Birliği var, Avropa Birliği var, Amerika Birliği var. O bir Türk Birliği de olmalıdır. Bu bir gerçektir. Bu bir gerçek. Bunu biz kurmuştuk, tamam mı? Bakın, bu keçmişə biz baxdığımızda, ya bugün bu Avropada olan küçük ölkələr, ya belə bir şey, ya Amerikanın doğuşu nə qadardır, ya belə bir izzətdir? Kaç yüz yıldır ya belə? Evet, min yıllık belə bir 1776'da Evet, evet, şey, evet. Bağımsızlık deklarasiyası. Aa, tamam, tamam. Yani bu 300 yılı bulmuyor. Tamam mı? Evet, evet. Bulmuyor. Bakın, Türkler, size bak, biz Büyük Hunlardan, Avropa Hunlar, Sarı Hunlar, yani bak, Binlerce yıl. Avropa, Atilla Avrupaya Atilla getdiyində, da, tamam. Bugün Avropada heç bir şey yox idi. Bax, Hazar türkləri, Hazar türkləri, yani bir imparatorluq sağladığında dünyanın heç bir şeyi yoktur. Yani vardır, yani küçük bir imparatorluqlar ya belə bir şey bunların üzerinde. Ancaq biz türklərdə Qaznalılar ortaya çıxdığında, sonra onun ardından Harzamşahlar, onun ardından Böyük Səlcuqlular, sonra Elxanlılar. Bir çağın içərisində dört imperatorluk dünyaya sunur, açılıyor. Ya bu güc kimdä var idi? Kimsədä yok idi. Bax, biz o gücü əldə edəcəyik. Nə türlü əldə edəcəyik? Bax, ticarət ilə, ilimlə, bilimlə, sonra bu gel-getlär belə çoxalsın. Baxdığımızda bu gün bu Qaqoz yerində TİKAnın yaptığı bir sürü işlər vardı. Baxın, Türkiyə çox işlər yapıyor. Bu yalnız bu Qaqoz yerində deyil. Yani bunu Kazakistanda da yapıyor, Özbekistanda da yapıyor, Türkmenistanda da yapıyor, Dağıstanda da yapıyor, Tataristanda da yapıyor, Azərbaycanda da yapıyor. Başqa türk toplulukları yavaş, yavaş, yavaş. Yani bu 350 milyon türk bu bir araya gələcək. Bu bir-birindən ticarət yapacaq. Tamam. Ticarəti sən nə türlü yapa bilərsən? Bir ortaq dil olmalıdır. Bir kültür olmalıdır. Yani baxın, ticarəti sən bir yabancı ilə yaptığında ona bir tərcüman, dilmanc, ondan sonra bir çevirmə, bunlara ehtiyacdır. Ya bilmiyorsun ki, bunda sən zarar edəcəksən, ya zarar etməyəcəksən. Ancaq o dil birliyi olduğunda çox gözəl. Baxın, bəlkə biz bunları çoxaltmalıyıq. Proqramlar yapmalıyıq, araşdırmalıyıq. Ya insanlarımız rahatcasına, rahatcasına bəncə çıxıb başqa yerə getmək yerinə, tamam, nə qədər insanlar, baxın, bəlkə 15 yıl, 10 yıl bundan öncə türk topluluklarından Qaqoz yerinə nə qədər adam gəliyordu? Parmaq sayınca. Bu yıl o konsertdə bän gördüm, nə qədər türkiyəli gəlmiş ya. Baxın. Bunlar gəldiyində, bax, otellər çalışıyor, yemək evləri çalışıyor. Bax, yeyəcəklər, içəcəklər, meyvə, bax, bir insanların dolanışı gücleniyor, ekonomisi gücleniyor. Baxın, buraya para geliyor, tamam mı? Bu niyə başqa? Yəni məncə, baxın, bunu da anlatmalıyam. Bu gün bir koskocaman bir Türkiyə var. Türkiyə ürünləri gəlsin türk topluluklarına. Burada olan ürünlər də, bax, buranın ürünləri vardı. Nə qədər istəsən, bütün türk topluluklarına üzüm verə bilərmi? Verər. Tamam, bu Qaqoz yeri. Niyə başqa yerdən alınsın? Bu yerlərə getsin. Tamam, bunları yapmalıyız, bunları anlatmalıyız, bunları demeliyiz, bunları söylemeliyiz. Yəni belə olmalıdır. Bəncə qurulacaq, bəncə bir gerçək olacaq. Çünki niyə? Baxın, o imperatorluqların arxasında bir önəmli bir konuyu masaya koyacağam. İzin versəniz, o birisi sorunun da cavabı budur. Bunu bən açıqlayım. Bəlkə Qaqoz türklərinin mən keçmişinə mən baxıyorum. 100 yıl bundan öncə, 150 yıl bundan öncə bu yerdə, bu Qaqoz türklərinin arasında roman dili də bilən yoxdur. Zat da neydi? Rus dili də bilən yoxdur. Sadəcə qaqozca biliyorlar. Yoxdur. Sadəcə türkçə biliyordular. Yoxdur. Türkçə konuşuyordular. Bax, komünizm ortaya çıxıyor. Ancaq bu komünizm sistemi kardeşlik gətirəcəyəm, barış gətirəcəyəm, eşitlik gətirəcəyəm, tamam mı? Bu gəliyor, ancaq Moskovada yalnız ruslar üçün yaranıyor. Getirmişdin, Sovetlər dönəmində 100 yıl bunun zaten çatısı altında yaşıyordu. Nədən Qaqoz türklərinin bulandırıq suları var idi? Sonra bu bağımsızlığı əldə edəndən sonra Türkiyə buraya bal kimi su çəkdi. Nədən yollar yox idi? Tamam mı? Əgər kardeşlik söylüyordunuz, bu gərək belə olmalıydı. Ancaq bunu yapmıyordular. Bunu yapmıyordular. Bütün türk toplulukları heç birisinə yapmıyordu. Ancaq dilini oraya götürüyordu. Sənin dilin bana nə iş verəcək, tamam mı? Bu mənə ekonomi də gətirəcəksən, tamam mı? Olsun, kültürü də gətirir. Bunu yapmadılar. Daha artıq o 100 yıl o komünizmin baskısı altında, o karanlıq ötəsində Türkiyə bir şeylər yapamır. Ancaq o bağımsızlığa kavuşduqlarında bu 35 yılın içərisində daha artıq Türkiyə gəldi, kütüpxanalar yaptı, yəni institutlar yaptı, belə bir işlər. Daha artıq şu anda bən çocuklardan soruyorum. Türkiyə dizilərini izliyor musunuz? Söylüyorlar, evet, izliyorum. Bugün Türkiye dizilär ortaya çıkartıyor, o filmlär ortaya çıkartıyor. Muhteşem Yüzyılı, her şey, herkezi baktı. Tamam. Hollywood'u, Bollywood'u vurdu, daha artık dünnäylän yarışıyor. Bölä bir koskocaman. Bakın, yalnız öncedän imparatorluk, egemenlik kuruluyordu. Kılınç, kalkan bölä bir neydi, çekilip atlar bölä at belindä gidip o dünnä, o toprakları tutmak diil ki. Büün dünnä üzerindä bir media savaşı var. Büün bu media üzerindä biz savaşıyoruz. Güclü olmalıyız. Güclü programnar ortaya koymalıyız, tamam mı? Gelip kendi kimliimizi korumak için. Evet, kendi. Bakın, belki buraya diil başkasından bir şey kazanmak, ama kendi kimliini korumak. Tamam, belki buraya başka bir televizioncu gelebilärdi, gidärdi. Mesela bölä bir erdä dondurma yapıyorlar, tamam mı? Dondurma satıyor. Bu dondurmanı dolaştırsın ya bölä çıksın orada mesela birisi sarhoştu. Sän bir şey annat, bän seni çekim ya bölä bir şey. Ay, bundan olmaz ahı. Bundan olmaz. O gözällikleri annatacaksan. O deerleri annatacaksan. Evet. Onnarı ortaya koyacaksan. Bir anılmış bir bloger geldi buraya. Dünnä blogeri, türk diil. Geldi. İki müzika adamı ile çektik bölä kısa intervyu ve sokakta durarak, konuşarak iki sarhoş adam yaklaşmış ona. Onnar ile dä lafetmiş, konuşmuş. Onnardan da 15-20 dakika konuşmuş. Sora çekti onu, internetä koydu. 1,5-2 milion insan izledi onu. İnsannar şindi ne görer? Tamam. İki sarhoş gördü, iki dä ayı gördü. Tamam, bu... Sän kimi çeker? Bu bizim halkımız diil dä. Bölä bir düşünüyü vardı, bölä bir şeylerin. Ya gidiyor, yani bölä saçma sapan, o saçma sapan bir şey. Onnarı siz taa derin yapêrsınız. Sän halis göster, onu da göster, tamam. Bän erdemsizin birisi diil, bän milletçiyim. Bän turancıyam. Bän milletimi para için aşaağılamam ki. Bän dä o kadar erlär var, Amerika vatandaşıyam, dünnenin her. Onnarın bildiklerini bän bilmiyorum. Biliyorum. Onnarın ötesini dä biliyorum. Çok şeylär var. Sän gözäl işi dä göster. Ancak olsun. Bän ölä yoksulluk, o sıkıntılar içerisindä yaşayım. Ancak bän türk dünnäsinin o gözälliklerini gösterim. Milli adamnarını gösterim. Milli deerlerini gösterim. İzleyici az da olsa önemli diil. Tamam mı? Bän bölä o aydınnara, bilim adamnara, ilim adamnara bän bir kaynak bir ortaya koyuyorum. Tamam mı? Bunu izlediğinizdä bu milleti, bu topluluğu, bu gagauz türklerini siz derindän tanıyacaksınız. Derindän, derindän. Bana tinerci lääzım diil. Bana sarhoş lääzım diil. Bana durup mesela bölä konuşmasını bilmiyor ya bölä bir şeylär. Ya bana strip club ihtiyaç yoktu. Gitti orada mesela kaç tanä oradan ne, çekti ya. Ne bilgi sän oradan alacan? Neye? Ancak çekip koysan kazanacaksan, tamam mı? Ama bän istemiyorum. Bän ölä şeyleri yapmam. Cheap hype demek. Yapmadım da. Evet, gözäl. Çünkü bän kendi kendimä ne türlü birisi deer ki, bän bir şeyä inanıyorum. Bän dä türkçülüyä inanan birisiyim, tamam mı? Ona görä onun gözälliklerini ortaya koyarım. Bän gidip bölä çok aşaağılayıcı, saçma sapan bölä şeyleri çekmäm. Çekmäm. Sarhoş Milyon para da verselär, bana çok şeylär demişlär. Git bunu çəkginän ya bu kadar mesela paralı. Ama bän gitmäm. Çünkü tamam. Saygımız var. Benim işim diil. Gözäl. Benim işim diil. Çünkü bän gök tanrıya, o şamancılığa, o türkçülüyä, türk dilinä, türk varlığına inanan birisiyim. İnandığım üçün dä bän ona zarar vermärəm. Çalışıyorum, gözällikleri çekim. Çalışıyorum, o özellikleri ortaya koyup, o insannar bunnardan yararlansın ya, faydalansın. Bu kadar. Da. Da, sarhoşlar bütün dünnedä var. Ama Karaçoban müzesi sadece burada. Dooru. Ama bu palıslar türk şeylerinle burada ve Türkiyedä ve birkaç türk ülkesindä, onnarı göster. Ha, dooru, ne gözäl sölediniz. Bu türk dili, kulturu, evet, birlii hem taa bir şey dä din için lafedärdik. Bu Abrahamic religions var. İbrahimdän Tanrı, Allah İbrahim ile konuştu. Oradan geldi ne? İslam, hristianlık ve yahudilik. Dooru. Musevilik ona diyorsun. Evet, evet. Musevilik, yahudilik fark etmiyor. Ya, şindi bu da birleştirän bir iş. Çünkü bu taa da bir temel ne destekliyor. Çünkü Koran ne diyor? Kitap insannarını sesleyin, kitapa bakın, İncilä demek. Oradan da. Bu da bir dialog kurmak için destek ediyor. Evet. Yardım ediyor. Türk dünyası büüktür. Evet. Çok türk dilleri var. Kendi özelliklerinle. Evet. Temel birdir elbetki. Ama özellikleri dä var. Var Türkiye türkçesi, Gagauz türkçesi, Azerbaycan türkçesi, Uygur türkçesi, Türkmenistan türkçesi, sora Kazahstan, Uzbekistan ve başka. Şindi ne onnarı birleştirer ve ne türlü özelliklär var? Nedän sizin bakışınız ne? Bak, benim, birkaç örnek benim araştırmalarımdan bölä bilim adamnarının araştırmaları, dilcilerin araştırmaların okudu, onnarlan yola çıkıyorum. Bakın, türk dilinin bir zenginliyi var, bir özelliyi var. Dünya üzerindä temel dört dil var. Bir Ural-Altik türk dili bir gruptur, tamam mı? Onun içerisindä Qıpçaq türkleri, Tatar türkleri, Uygur türkleri, Oğuz türkleri, sora bizä konşu olan dillerdän birisi dä Koreyan dilidir, Japon dilidir, tamam mı? Bunnar Finlandiya, sora Macar dili, Macar türkçesi, tamam. Bak, bunnar Ural-Altik dillerin grupuna geçiyor. Sora Sanskrit dili var, sora neydi, onun içerisindä dä Hindu, Urdu, Bangladeş, sora Avropa dilleridir. Latin dili, zat bunnar, İngiliz dili, sora bir grup da vardır, tamam mı? Onnara neydi? Hami Sami dili söylüyorlar ki, bunnarın anası Arami dilidir, tamam. Sora da şu anda da Arap dili ve İbri dilidir. Biri dä ki Çayna dilidir. Semit, Hamitik. Evet, evet, evet. Onnar. Bakın, bizä önemli olan, biz onu saydım, tamam mı? Bän türk dilinin üzerindä açıklama veriyorum ki, türk. Bakın, türk dilinin bir özellik var, gözellik var. Bu dil, bakın, bän bir Yakuttan da sordum, Çuvaştan da sordum, Başkurttan da sordum, bir Tatardan da sordum, bir Uygurdan da sordum, bir Qıpçaqtan da, bir sarı Uygur, Budizmä inanan, ya bölä bir şey. Ona dedim, gel, gel, get, get. Bak, bu tek seslemlerdir, tek hecalı sözlerdir. Gel, get, dur, qaç, yat, bak, qal. Biz onnara bakın, işlik deeriz. Verb, evet, verb, evet. İşlik. Ama tek hecalı verbdir. Tek hecalı verb. Evet, evet, evet. Aha. Ha, bakın, bunda bir doorudur, gel söylüyoruz. Şu anda mesela geli mesela jel dä deyebilir, cel dä deyebilir. Evet. Ama anlıyorsun ki, tamam, bu temel birdir. Ama Oğuz türkçesindä bu dəyişlənməmiş. Elə bir azərbaycanlıya da sorsan, gel, geldir. Bir tatara da sorsan, gel, geldir. Tamam. Bir Gagauz türkünə dä sorsan, bir neydi, Anadolu türkünə dä sorsan, tamam. Bunnar aradan gitməmiş, tamam mı? Temel birdir. Yani şu anda get Sibiriyaya, denən say. Bir, iki, üç, bak say bilimi. Sayılar da aynı. Evet, evet. Bak, şu anda gelip dili böyle araştırmayacaklar ki, sen buna istikan söylüyorsan, fincan deyirsən, bardak deyir. Ay ya, o zaman fincan, bardak yoktu ya, ya tamam, böyle bir şeyler. Anladın mı? Evet. Ha, bu kompüter, bilgisayar yoktu. Tamam, o zaman. Aha. Buna rus dilinden ya başka bir dillerden, İngilizceden, fransızcadan. İngilizceden, Fransadan, ne bileyim, Sanskrit dilinden bir şeyler gelmiş. Ancak bizim dilimizi Sanskrit dili ya Arap dili ya neydi, Fransa dili eylemleri etkileyebilmemiş. Anlıyorum. Eylemleri etkileyebilmemiş. Bir tek hicalı sestän, məsəl, qal sözü. Yat, bax, dur. 30 tanə, Binnärcä yıl diişmemiş bu laflar. Bu tek hicalı sözlərin üzərində bir, zaten neydi? 30-a yaxın sən sözcük üretə biliyorsun. Dur sözündən duraq sözü. Durum sözü. Tamam mı? Duruş sözü. Anlıyor musun? Anlıyorum. Ha, yat sözündən yatım sözü, yatak, yatış sözü, yatak sözü. Bax, bunlar ortaya çıxıyor. Dil budur. Baxın, sonra ən önəmli konulardan birisidir. Niyə Oğuz boyundandır? Bu Qaqoz türkçəsinin özünün bir konuşma biçimi var. Azərbaycan türkçəsinin bir konuşma biçimi var. Sonra Türkiyə türkçəsinin də konuşma, ya bunu dilçilik yoluyla belə çox belə dərinliklərə də gediyorum. Ancaq onu elə bir gözəl, bir yalın sözdə anlatacağam. İnsanlar bilsin. Baxın, bir dilin yapısı nədir? Subject, object, verb. Tamam mı? Öznə, nəsnə, eyləm. Bu da onun türkçəsi. Öznə dediyimizdə Подлежащее rusça diyorlar. Evet, fail. Nəsnə dediyimizdə məful. Eyləm dediyimizdə, tamam mı? Verb. Verb, fiil. Глагол. Evet. Bunun bax arapçasına da dedik, türkçəsinə də dedik, rusçasına da dedik. Ondan sonra ingilizcəsinə də söylədik. Türk dilinin elə bir özəlliyi var, elə bir özəlliyi var. Şu anda mən söylüyorum, məsəl, bunu altı biçimdə söyləyəcəyəm. O türk dilinin yapısı, omurgası kırılmayacaq, tamam mı? Evet. Amma hər insan da onu anlayacaq. Heç bir dildə yoxdur. Bu arap dilində də yoxdur, bu sanskrit dilində də yoxdur, İngiliscədə yox. Dilində də yoxdur, rus dilində də yoxdur, ingilis dilinki sanskritdir də, onların anası sanskrit dili. Bax, bir örnek getirin, anlayalım. Evet, söyləyəcəyəm, tamam. Bax, bän ya mən evə gedirəm. I am going home. Tamam mı? Siz going-i başa gətirdiyinizdə ya ortaya gətirdiyinizdə bunda nə olar? Heç bir şey. Yapı bozulacaq. Ancaq baxın. Home going I. Yox. Evet, evet, olmaz. Baxın, olmaz. Mən evə gedirəm. Tamam mı? İndi bunu biz türkçədə söylədiyimdə mən gedirəm evə. Baxın, bu qaqoz türkçəsi, bu konuşma biçimi burada gidiyor. Öznədən sonra eyləm ortaya gəliyor, tamam mı? Bu özəllik, tamam mı? Mən evə gedirəm. Bän gedirəm evə. Tamam mı? Evə bän gedirəm. Anlaşılır. Tamam mı? Evə gedirəm mən. Baxın, gedirəm bän evə. Gedirəm evə bän. Bax, biz bunu altı biçimdə söylədiyimizdə heç bir dilin zoru buna yetməz. Heç bir dilin, yəni dünya üzərində gedin dilçiləri, baxın, hər bir şey ortaya baxın. Bän bir sadə, yalın bir sözü, yalın bir sözü. Şu anda baxın, dedim, bän evə gedirəm, tamam mı? Bän, I am going home. Home going I. Ne oluyor? Hər şey bozuldu ya. Olmaz, evet. Olmaz, olmaz. Ancaq türk dilində bu var. Şu anda o qaqoz türkçəsi, qaqoz türkçəsi. Öznədən sonra eyləm ortaya gəliyor. Eyləmdən də sonra nəsnə. Tamam mı? Bunu arapçasına dediyimizdə, ya, faildən sonra feil, feildən sonra məful. Tamam mı? Bunun ingilizcəsi də ki, subject, object, verb. Tamam. Bu türk dilində bu niyə iki yerə ayrılıyor? Tamam mı? Qıpçaqlardır, oğuzlardır. Oğuzların da içərisində Azərbaycan türkçəsi və Türkiyə türkçəsi və qaqoz türkçəsi, bunlar oğuz qrupunda türkmənlər də ki vardır. Ya belə o tatarlar da, tatarlar da, baxın, bunlar qıpçaq ilə də oğuz boyunun arasında olan ya sonra bir türkçəmizdir. Biz bunnara dikkat gösterdiimizdä, yani birinä, yani okulda buna eğitim veriyorlar, tamam mı? Sän böyle bu türlü özneni buraya getirsän, tamam, bu olacak Türkiye türkçesi, böyle getirsän olacak Azerbaycan türkçesi, böyle dä yapsan, tamam, bu olacak Gagauz türkçesi. Tamam. Sonra sözcüklär ki vardı, bakın, Gagauz türkçesinin içerisindä gerçektän bän öylä eski türkçedä olan sözleri, sözlär. Bakın, bəlkə şehir, bugün Azerbaycanda rayon, bän rayona gidiyorum. Rayon, tamam mı? Rus lafı, rayon. Ama burada dolay. Dolay. Biz bakın, dolay. Bu halis türk lafı. Tamam. Sonra mesela burada tez sözü var, tamam mı? Tez gəl, tamam mı? Tez, çabuk. O yaxşı sözü. Çabuk, sənə tez, yakışır, hızlı. Sənə yakışır, yakışır, tamam mı? Bu yaxşı söz. Sonra bu qara sözü, tamam mı? Bunu mən bir kərə də açıqladım. Türkiyədə bana söylüyor, tamam, sənin məsələn, qara çay. Örnək, ha, qara çay. Məsələn, deyir ki, siyah çay var. Deyirəm ki, sən siyah niyə, arap lafı. Sən siyah farsçadan, sanskrit dilindən, sanskrit dilindən gəlmədir, tamam mı? Bax, sanskrit dilində hindi dilinə baxsan, onların da, yəni, çünki onların balaları, uşaqlarından birisidir da, tamam. Fars dili ya belə bir şeylər, onlar təməl dil deyil. Baxın, mən söylüyorum, qara deyir də, qara çay. Deyir ki, qara bilmiyorum axı, bu türkçədə. Mən də bir də o dönəmdə bir məqalə, zat, bir dərləmə hazırlamışdım, yazmışdım ki, Ak dənizi ilə Qara dənizin arasında yaşıyor, karaya siyah söylüyor, aka beyaz söylüyor. Birisi sanskritdir, birisi arapçadır. Amma burada mən görüyorum ki, ak sözü də var, kara sözü də vardı, boya sözü də var. Sonra neydi? Çoxlu, çoxlu belə özəlliklər, çox gözəllik. Baxın, gəldim, gördüm ki, nə qədər bu adlar vardı. Bunlar Azərbaycan türkçəsinə yaxındır. Məsələn, beş alma. Bunu bir Azərbaycan türkü də, bir Anadolu türkü, Anadolu türkünü İstanbul türkçəsinə Uygur da, karıştırmayın. Kazak da, herkes anlar. Herkes alma söylüyor. Çünki qalın səs qalınla bitəcək. Aha. Bir başda sən elma deyə bilməzsən, tamam mı? Sən incə ilə başladın, qalınla bitirdin. Bu yoxdur. Bunu əski türkçəmizdə bizim elma sözümüz yoxdur. Tamam. Burada görüyorsun, köyün adı Beş Alma. Da burada beş elma söylemiyor, tamam mı? Beş alma. Bax, bu gözəlliklər, bax, bunları araşdırmaq, bazı bu, məncə, Qaqoz türkçəsinin içərisinə getdiyimdə mən gök türklərin sözcüklərini ortaya çıxarda biliyorum. Tamam mı? Oğuz türklərinin, tamam mı? Doğru. Əski türklərin. Bax, bu sizin sorularınızda da vardır. Yəni, Qaqoz türkçəsi elə bir türkçədir ki, arap dili onun içərisinə gələ bilməmiş. Gələ bilməmiş. Bunun bir bu Eski türkçe, demek. Eski türkçe, evet, evet. Bugün dilçilər ilə mən konuşduğumda Qaqoz türkçəsindən Türkiyə türkçəsini və Azərbaycan türkçəsini belə karşılaşdırmış və baxdığımda ən sağlam, ən yalın, ən belə çılxa, ən duru, ən aydın, ən sağlam o sözcükləri Qaqoz türkçəsində buluyorum. Tamam. Bizim videoları insanlar izliyorlar İi Çoban kanalında. Diyorlar, türkler, azerbaycanlılar, Kırım tatarları, başkası, uzbekler yazıyorlar. Görüyorum ki, uzbek, türk, Türkiye türkçesi, Azerbaycan dili değil ama anlıyorum ne türlü dil bu. Anlıyorum her şeyi ama kendi özellikleri var. Belli ki Evet. Azerbaycanca değil ama her şeyi anlıyorum. Diyorum bu gagauz değil. Aa, dil tamam. Türkçədir. Nə türlü Türkçe. Sizin adınız Elyadır, mənim adım Elyazdır. Birisi olsa onun adı Elnazdır, Gülyazdır. İlya. Yəni baxın, Arazdır, nə bilim, Aleksandrdır, ya bu ad. Bunun təməli, anası türkçədir. Tamam mı? Türkçə. Amma bu türkçəyin şu anda Azərbaycan türkçəsi söyləyə biləriz. Türkiyə türkçəsi var, Qaqoz türkçəsi var, Batı Trakya türkçəsi var, sonra neydi? Anadolu türkçəsi var, tamam mı? Ancaq təməl birdir. Təməl birdir. Ancaq o şivä deer, o konuşma biçimidir ki, o dilə bir gözəllik, elə bir düşün, beş dənə, məsəl, burada bir gözəl bir bayan var. Birinin saçı qaradır, birininki sarıdır, birisi, məsəl, qırmızıdır. Amma bu aynı bunlar baxdığında təməldə bir ailənin, elə bir babanın qızları, tamam mı? Çocukları. Dil də eylədir. Dilin içərisində bir gözəllik var, bir bəzək var, bir süs var. Ancaq o təməl aradan getməmiş. Təməl aradan heç bir zaman baxdığımızda mən belə araşdırmalarımla yola çıxdım. Gördüm ki, eyləmlər, feillər, verbılar bozulmamış. Bunlar sağlam qalmış. Bu məni çox-çox sevindirdi. Nə gözəl. Eliya bəy, buna da değinəcəyəm, izin ver genə. Bunu mən biraz açıqladım. Dedim, 100 yıl bundan öncə gəlsəydim buraya, burada dədələrimiz, deməyəm, dədələriniz, tamam mı? Burada qaqoz türklərimiz, tamam mı? 100 yıl bundan öncə bu qaqoz türkçəsinin içərisinə rusca, romanca, heç bir dil girməmişdi. Ancaq rus dili gələndən sonra, tamam mı? Çalışıyorlar, sokakta da görüyorum. Bunun sevdiyim yönlər də var, üzüldüyüm yönlər də var. Üzüldüyüm yönlər nədir? Bugün çocuklara baxdığımda görüyorum ki, qaqozca biliyor musun? Az biliyorum. Niye az biliyorsun? Bu onun eğitimini almalıdır. Çakır-çakır konuşmalıdır. Çünki o, bax, özgüvən çox-çox önəmlidir. Bir insanı ayaq üstə tutan özgüvəndir. Bəlkə bir insanın bacaqlarını, qollarını da kəssən, tamam mı? O yaşaya bilər. Ancaq onun özgüvənini, özgüvən dediyimizdə onun inancını, yəni güvənməlidir. Kimliyini. Evet, evet, o kimliyini əldən aldığında o sarsılacaq. O başqa bir millətin köləsi olacaq. Te bizim halkımız şimdi sarsılıyor. Evet, evet. O sarsılmasın deyə nədir? Yəni biz onlara anlatmalıyız. Qaqoz dili dediyimizdə türkçədir. Bir koskocaman biz onlara 300 milyon türkü göstərməliyik. O çocuk belə böbürlü olmalıdır. O gəlib belə bir rusun, bir ukraynalının, sayıyorum da, moldaviyalının ya bir bolqarın önündə sarsılmayacaq. Bax, bu bəlkə deyəcək, ya mənim babalarım türk dilidir, tamam mı? Bunların belə bir keçmişi var, tarixi var, bunun bir özəlliyi var, bunun bir gözəlliyi. Bunu aşılamalıyız ya. Bu bir inancı dediyimizdə, yəni o dini inancı deyil ki, bir kimlik inancı da var. O kimlik inancı çox-çox önəmlidir. Mən bunu ortaya koyuyorum, tamam mı? O kimliyin üzərindən də getməlidir. O kimliyini kaybetməməlidir, tamam mı? Onu yitirməməlidir. Onu əldə etməlidir. Bunu əldə etdiyində daha artıq, evet, o türk dünyası qurulacaq, o Turan qurulacaq. Belə getsə, birisinə sordum. Dedim, bu çocuk niyə qaqozca bilmiyor? Dedi, evet, rusça biliyor. Dedim, tamam, kaç yaşın var? Dedi, 50 yaşım var. Dedim, 50 yıldan sonra sən bu dünyadan getdiyində, sən belə düşünmüyorsan, sənin soyun kəsiliyor. Dedi, nə demək? Dedim, bu çocuk şu anda qaqoz deyil axı. Dedim, qaqoz deyil. Başqa bir millətə dönüşəcək. Əgər başqa bir millətə dönüşdü, onda burada qaqoz yeri də qalmayacaq ki. Bax, bu yalnız qaqoz türkləri üçün deyil ha. Bu Azərbaycan türklərinə də önəmlidir. Bunun üzərində çox titiz oldum. Mən İranda yaşayan, məsələn, Güney Azərbaycanlılar var, orada 35 milyon. Orada bir sistem vardır. Yəni dünya əl-ələ vermiş. Orada o türklərin okulu yoxdur. Onun üzərində bağırıyorum, çağırıyorum, çalışıyorum. Ya bu insanların eğitim olmasa, eğitim olmasa, dil yavaş-yavaş, yavaş-yavaş sarsılacaq. O dilin içərisinə çox şeylər qarışacaq. Sonra belə o bir nə türlü bir bilgisayara bir virus, virus düşdüyündə, tamam mı, bulaşıyor, tamam mı? Sonra yavaş-yavaş o bilgisayar sarsılıyor, çürüyor. Dil də eylədir. Onu sağlam tutacaqsan. Onu sağlam tutmasan, onun içərisinə başqa dil qarışdığında o bütün türk şivelerinä, bu Azərbaycan türklerinä. Yəni bu konuştuğumuz yalnız bir genel bir konuşmadır ki, biz bunu ortaya çıxartıyoruz ki, daha artık sağlam kalalım. Saa olunuz ki, bölä sıcak olarak, içtän olarak seversiniz gagauz halkını da, gagauz türklerini dä. Saa olunuz ki, aklımıza getirdiniz bizim tarihimizi, istoriyamızı, kimliimizi, aklımıza getirdiniz, ani yalnız diiliz, ani var koskocaman büük türk dünnäsı. Da gagauz halkına da bu ko versin sevinmäk, şennik hem kuvet, kendi dilindän atılmamaa, ama sevmää onu. Buna görä ki, bän biliyorum ki, bän gagauz türklerindän sizi duydum, sizin keçmişinizi dä bän araştırdım. O kadar titiz, sensitive personsun. Yəni ingilizcəsinə də söylədim. O qədər bu konunun üzərinə titizsən ki, məsələn, bu qaqoz türkcəsi gərək sağlam qalsın. Mən biliyorum sizin bunu da elə bu verilişdə, proqramda açıqladım. Çünki ən yaxın insanların da bana anlatmışdı. Proqramlara da baxdığımda, yəni hər zaman duyarlı olmalıyız. Hər zaman o kimliyimizə sayğılı olmalıyız. Baxın, bəlkə insan vardı ki, annəsinə, babasına sayğılı oluyor. Amma kimliyinə sayğısızdır. Əgər kimliyinə sayğısızlıq edən, tamam mı? O keçmişinə, dədələrinə, babalarına, tarihinə sayğısızlıq ediyor. Sayğısızlıq nə deməkdir? Yəni baxın, sayğısızlıq odur ki, sən dədə, baba o dilini uşağına, balaya, ondan sonra o çocuğa aşılamıyorsun. Bu bəncə sayğısızlıqdır, bu bəncə bir adam öldürməkdir. Yəni ya istərsən bir adamı öldür, ya istərsən bir dili öldür. Dili öldürdüyündə minlərcə o dədəni, babanı, onların ruhunu öldürüyorsun. Buna görə ki, duyarlı olmağımızda bir yarar var. Podkastımıza, programımıza, İi Çoban kanalımıza geldiğiniz için şükür ederim. Çox sağ olun. Sayğılarımı sunarım. Çox sağ olun. Çox sağ olun.